Ayo, Sa imo dong. pautang ako reduce niya. Yo, Nah, di na pa ko pautang og ilim nun dong. Bugas no na umakaon pautang ko. hawa on taon. Nindot pa tong red horse. Di ko pautang ilim nun dong. Bugas noon, pwede ra. Sige, kalang buga. Pilang kilo? Tag 75. Pautang mo kilo. Ah. Kaya nga. Ilang kilo? Bro. Untuk ni. Dah, yuk. Sama dong. Red horse. Ayay. Pas mo. Abi today.